Hai a chuirde bhualam taspáintíd Conas Pear Deck úsáid agus sleamhnáin idirghníomhacha a dhéanamh á sleamhnáin Google nó PowerPoint. So ar dús téimid go peardeck.com agus le gáilmid isteach ar chuntas Microsoft nó Google. Agus caiith tú aon tú le cúpla rud an sin. Anois tá Pear Deck chumhanna ach ar Google Slides is féidir leat sleamhnáin nua a chruthú, chuir láthair nua a chruthú nó sleamhnáin nó chuir láthair an pórtáil ó do riomhar atá déanta go tana. Chun Pear Deck Oil téige add-ons agus get add-ons tá sé gom sa lista hana ach ní bheidh sé gutsa. Agus tá sé le feiceáil an seo. Ba cóir go mbeadh sé sa lista an sin, mar bhfuil sé an seans go bhfuil Internet Explorer a got ní bríonn sé le Internet Explorer agus ní bríonn sé le sean leagnacha de na hinal cordach, so b'éidir go mbeadh i úsáidú. So osclóigh mé Pear Deck an seo agus feicim rann éagsúla an seo. So mar hampla má tá ceist agat ar sleamhnáin is féidir leat ceist ilránach rana ilránach freagarí éagsúla thuirtómh nó is féidir leat just bosca a chur leis. Okay, agus ní eici tú ach bosca beag, right, nascra sé, ach feici an dáta bosca is féidir le scríomh isteach. So seo dearca an gáilta an seo. No is féidir más maith leat uimhir a chur isteach or an seans a thuirt don na dátaí de brónarm uimhir a chur isteach, nó is féidir leat sí Gréasán a chur an sleamhnáin. No an cean seo is féidir le rud éigean a haingt. So mar hampla tá sé curtha isteach gom an seo agus is féidir leis na dátaí tarrant ar an sleamhnáin. Agus is féidir leat cúpla rud a scríomh isteach mar hampla an cean seo cean eile. So an cean seo tá níos mó le déanamh is féidir le cúpla lína a haingt. Okay. Right. Ach ní eici tusa aon rud seachas bosca beag an sin. Is bra lumsa an cean seo draggable. So is féidir leat an spotta a dhéanamh níos lú agus is féidir leat cur leis so cúpla spotta. So mar hampla I gcás an cean seo caiith siad stór focail a loraigh sa slucht. So ba an dáta in an na spottaí a bhoga. So able agus call agus iarnón agus mar sinnte tá sé anéasca agus is féidir le dhéanamh ar smartphone, phone cliste nó ar tablet nó riomhar éigean. Okay, agus mar sinnte. So bheith na féidirchtaí sin úsáideach de gach levels or nóí le muid ag múna stór focail banúsach is féidir le spot a haing go dtí an túl nó an riomhra an rud éigean. Ach an úsar sin is féidir le spot a haing go dtí sampla den bhríothar saor nó fiú curcail a chur ar sampla den bhríothar saor nó matcháin níos costa a dhéanamh. Is slucht nó tré an scéal bélidish a word cloud má áil a aimsiú spot a haing there. Cumá lei sin chun taú leis an gcín eolalam is féidir leat do go a hafada ar gach sleamhnáin anois agus tá sé anéasca an siimplí ar fad. So ba sé an úsáideach nar bhín scill na clús tuiscina áglaachta nó fiú más maith leat mulla agus sppraag go hort an rang más maith leat an slucht a léamh tá sé an áisiúil ar fad. Nuair atá tú críochnathe caiith tú an ceacht a chosú an seo
agus is féidir leat é dhéanamh bio, nó is féidir leat é dhéanamh ar luas an dalta féin go náfsplach. Agus bhfuiln díobh é sinna úsáid den céadúir éinclí mar tá sé deacair agus bíon feidhne technoliaachta ag daoine go minic. Agus leis an ceann seo, caiid tú fannacht ar an daltas le an tamar fad, so beidir gur sé isteach ar gcuoine. An sin is féidir leat nasc a chópail agus a cheola chuig de rang. Nuair a leanfaidh siad an nasc ba sé cosúla se, agus rudaí le déanamh ar na sleamhnáin ar fad nó rudaí an tafta orthú. So tá sé an idirghníomhacha ar fad. Agus ba tusa ag feiceant ar scáil an cosúla se, agus is féidir leat na freagraí a eicáil, níl aon ceann déanta, agus féidir leat na freagraí eicáil an seo.